Hi maw? Hi na khat te a e. Tua ei Zomi ZYA, GZA pan a na khat maw tua. Zomi Education Foundation cih pen. Tua dia lam uh a. David, bang kai pah le. Mehal vek na ding ci sai. Bang kai do ha. Mawza put tak. A put uh tawi lele. Ya, ya, a lan a kimu ciai ciai ta maw. Hih lai teng lian, hih a lai teng lian maw. A lan khat tawh. Elisa, Carmel bel kimu lian nawn kei. Kilang nawn lo, mei in tuam a yeih. A lawmte teng Tahan AG khangnote maw. Lai teng tung kitai. Olive. I lante bel sia mahmah ta hi lai bel, Olive. Lamte teng zong phawk a ngei. Gualzawhna. Kalsuan maw. Halleluiah. Kila mara kashara pa pa pa. Hula mara kashara pa pa pa. Hi maw, Simual. Ama, ama. Hey. Tung liailiai ta. Piara ten tung ding hi tai. Pasian ompihna tawh tawldam mahmah hi. Nunglam sang kitawl zaw kei. Sani. I kamel ya, i giakgiakna le mi a dinga thung giahna, ei a dia bel saphu sau. Saphu sau. Thei lai ya. Na ya lawmte tawh thunget manpha ding na ding ciang i li ya pai ding. Singlamteh ven ni ei, singlamteh phut. Tawl lianga inn a khatte. Hih lai tenga a lante bel hoih lai. Hua olive a pen huih tam luai cianga hi ding ahi ve. A kisiat maw. Amah huih khauh luai cianga hih lam bel tawm pharawm dan hi. Hong kiphawk mahmah i lawmte teng. Ya Elijah, hua lai teng, hih lai teng. Elisha. Hih lai teng na theih zawh ua leh koi lai lampi. Elijah pai lai tai. Tawl mahmah. Kah suak lianga i paipaina. Tui mi lan mi sehnel pua kaikai a i paina lampite hi. Ya Elijah tung kei ta. Ya Calvary lam paina maw hi lam. Tung ta, tung ta. Ka lai sai. Elijah. Elijah. Hua. Hu hua. Hu hua. Tung ngawngawi. Hu ha. Elijah cihcihna hi ei. Tung ei, tung ei. Min at ding hiah. Sa uk ci. Sa uk. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Hu, wow. Lawmte kiphawk mahmah ei. Kila mara papa ra kashara. Hih lai zong huih tam hinte, hih lai zong kikek pian mai. Elijah maw. Singlamteh. An chu chu hi ei. I omna teka Topan thupha hong pia ngiat ta, hih lai dia mapang lawm le gualte khempeuh hong phawk mahmah ing ei. Topan. Ni khat ni ciang hi lai-ah tongkik ni a lawm tetteng. Pasian tawh hun lakna khopna, i kimuh khopna munah Topan koi-ah i om zonga hun lem hong pia ding inah hih lai munah thupha thakte ngahsak lai ding hi. Ka zonna mun. Te kicinna mun. Na khephunga hong zot ciang nong sung nong dum tho na ang sunga nong Khawngte bel a thak zong na tung ei a thak hi a thak kha hoih peuhmah. A neute zong pen a si na kitoh in a na kipuah khin maw hite zong. Na kipuah khin kei ei. Hoih thei mahmah ei a tum ding bek kisam. Guitar zong khau zang li tawh tum theih leh cih dan hi lo dia maw. Hiah, hih lai teng a thei kuam lai. Pasal sang maw. Hiah. Elijah. Ni bel hiah. Kei sakhan ci ni. Pasal te omna maw. Bukhual i a van zong om lai, bukhual i a van. Bukhual i a van khat lak ngei. Bukhual, bukhual. Ya. Na soh tante. Phawk mahmah ei, ua zong. Cih dan bang hi ei. Hu. Tun hileh, bukhual hileh, gospel pai ziahziah ta maw, Zogam, Kawlpi kuam teng a nawk ziahziah ta. Hina, sema Waimang, US tung khin. Ucin zong hi late i sep zawh ciang gup ngah, kitel sitsetna ngah maw. Elijah. A lan kimu zo ta maw, kimu zo deuh kei ei. Ya numei sang. Hina, hih lai teng pen Horeb. Karmel taktak pen hih lai teng hi lo maw. Huanga. Cih dan na tun Karmel a pai ding. Hina, laitak zong mi thungen hong pai tam ei. Tam cih ciang 20, 30 kim zong om maw. Hina, lawm le gual teng. Pawlkhat India om, pawlkhat, Pasian in a munmun ah hong lamsang. Ahih manin a nakpi takin a lungdam hang in a, ni khat ni ciang Pasian in, hih lai mun ah amah tawh kiholimna, amah tawh i kimuhna mun ah Pasian in khatvei hun la hong muak kik ding. Lamen hang ei. Hei, hih lai. Ko lai hi tam maw, na ummawh khat uh. Ngaihsun pak dih. Ummawh, ummawh, hih lai. Ko lai hi tam. Ngaihsun boh, ngah nawn lo. Hih lai pen Karmel le, ya, Pialate in kikal ah maw. Tua lai a singlamteh mun hi ei, Karmel le Giahbuk kikal, Pialate in kikal ah maw. Hia giahbuk pen hia hi lai ah maw. Hia chiuchiu bek. Mawhna hia lai zong ah maw. Hia giahbukte. Ina piara pa inn zong khau mu a sei ngiau. Tawm cek kimu khiukhiau ei. Ina hua hi lai teng pen ni liap mei pen a lian hi lai pen Elijah maw. Ina Mosi a kimu kiau ta maw. Yo, hia ngal chiuchiu ah. Hia maw. Singlamteh kang kiukiau. Hi mawhna hi lai teng ah Mosi. Ina hi lai zong a lan kisiap peuhmah ei. Huih a khauhna mun teng amah, hua hi lai a sikhau pa ina tua sikhau tawh kinih dan ahi ve. Sikhau tawh kinih na tua kinih ciang a huih in zapzap i cia tua pan a kikekkek e tua dan hi na. Khatvei a kibawl kik ciang bel ei bawl hi leh bel a masa ciang hoih zaw deuh le a to zaw deuh ding a kigel thei in ci hi na. Bawl kik ding, ei bawl kik ding hi leh zong a cian ngaihsut dan mah le a to thei thei ding zong a cian kipia tek nei maw. Nina hia hi lamah kamel paina maw. Kha le hi lai teng. Hi lai teng a kuan thei, hi lai teng a kuan thei. Tung ta maw kamel. Ina te nungah i koih dan mah hi ei. Tukum guah tam ei cia guate zong a muat baih deuh pian hin cei maw. Ina masa ina lawmte teng kiphawk mahmah hi. Ina singlamteh phungah sathau zutna maw. Hi bel kei lam pana pen Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna, phawkna, kipsakna hi na, kha sung pana Pasian in bangci dan a le khan ning cih pen ei upmawh zah, ei telna zah sanga a thuk zaw, a tang zaw Pasian in a kha sung pana hong sangsak na hong sem ding cih na thakin a phawk hang ei. I vekpi a sepkhopna hi na, sathau namtui i nuntaknate ah a namtui den ding le mite ding thupha suak den ding hi na, limlahna ci ni, thungetna maw. Hallelujah. Oh. I za zong kip mahmah mawk ei hi. Kip mahmah ei, siang siset lai. A ngal pan mang bel Kawlpi pan zong kimu in a kang veva lai ei hi maw, hoih mahmah ei. Lungdam mahmah hang ei. Hi dan hi chiuchiu ei. A guate bel muat keu pianpian ta maw, guate bel. Nidang ciang koici bang hi leng to zaw ding cih dan khat khawng zong ngel thei le. Hi lai mun panin a lawm le gual teng, naseppih teng zong phawk ung ei hi. Nungkum 2021 February kha sunga Carmel mual dung teng khempeuh a singlamteh phung teng puah dial a thak khai, singlamteh seitoh, hua Elijah mualah singlamteh a thak sitset phut na munah gim mahmah, kitawl mahmah. Hitaleh Pasian itna tawh thu mang taka theih loh kala zong a kap simsim zong om thei maw? Ena, hua giahbuk pana pen Elijah le giahbuk pana hi Carmel mual pen inn tung lai inn nuai dan ei ve tua laitak bel maw? Ena, a kisap le saikhua hong a taisuk vat cih dan hong maw? Na sel lua hang ei, ngaihsun kik le hang. Ahi takpi mah hiam, bang hang ahi za kihat hiam cici kei hang ei hi na. Tua sungah tun Siama Waimang US tung ta maw? Tung zong pen tun Laisiangtho sang ka ei a ka pia maw? Hi na tua lo. Sia Khai koi a om hiam maw, thei kha ngei Sia Khai. Sia Khai bel kimuh loh sawt hi na, Cincin le Bukhual bel gospel hong na pai thei zel, na kithuah zel uh. Lai ah na mu zel ing. Tua ciang YP zong India tung maw. A lawmnu Dim Maya zong khat phawk mahmah hang ei. Ina U Cin zong hih Singlam, Carmel mual teng i puah zawh cianga camp a kahna pana gup ngah kitel cianna a thaka ngah maw. Ina tun suakta mahmah ta ina a innkuan a ding, a innkuanpihte ding ina ka mangthang a vei mahmah laitak. Ina Tolo Khuali a u Dimte zong phawk hang ei maw. In Tolo kua om lai ding hiam? Oh, Sia Thangpi zong phawk mahmah hang ei. Zogam lam internet line kingah loh tawh contact hamsa mahmah, amah zong Topa nasia taka tua zawh nungah worship lam hi ta leh na zang mahmah ina maw. Nakpi takin lungdam le phawk mahmah hang ina ni khat ni ciang hih lai munah Pasian in lem a sak hun ciang zong i vekpi mah khat vei hong kituahsak kik thei ina tua zong upna tawh pulak ina lamen hang. In kei zong hih vai teng i man zawh ciang ina ka neu lai ci ni, ka neu lai ci ciang tan 10 ka ong zawh a Pasian ong koih khinkhian vision pen cinopna Pasian i ong sepsak nop taktak khat pen tun tu kum sunga kipat theih nading lansah a paw pan ahi ve. Cinopna kum danga ka sepsepte, tulaitak ka sepsepte pawl pen Pasian i ong sepsak nop taktak hi nai lo dan. Hina tua ding zong Pasian tua nakpi takin lungdam maw. Cinopna hi dana Pasian tungah a phukha i piak tak cianga Pasian ina ama sungah damdama ong kha ina ama i deihnate sin khat khit sin khat ong sem toto sak cih pen a thak ina phawk hang ina, min kong sap khak lo ka mangngilh khak om a le aw, Sia Kim zong phawk mahmah hang ei maw, Kim. Sia Kim amah ni 40 zah bang ya an tanga om tua cianga ei Carmel mual teng i puah laitaka zong ni 3 sung tui zong a siau maw, tui zong a dawn vet lo a om. Sia Kim ama prophet line zong thusuak zong a ngah thei, Pasian hopihna a ngah. Elijah mual silmte phut la zong kipsakna ong kihel maw. Lungdam mahmah hang ei, in Tolo phawk khak vat loh, ngen khak loh om khempeuhte zong maisak un. Ina cinopna i vekpi a Pasian in thupha ong pia maw. Ina mailamah Pasian thupha ong pia lai ding. In ni khat ni cianga i vekpi a khat vei kimukhawm lai ding. Ina tuni pen Nipi ni, a den ni 9 January kha maw. I nasep la kum khat a cing ding hita mai kha hileh. Hina zani a, a den ni 8 ni a, Sani ni a zingsanga kahto ka pawlpi Tahan AG pawlpi khangnote tawh a mobile ni taka kini leh ina i singlamteh phut Elijah a zong tua zai tua zong khat vei kipsakna le thunget khopna nei ina amau zong lawp mahmah uh ei, a tawl mahmah hang lawp mahmah. Nakpi tak ka lungdam mahmah na khat pen bang hiam cih leh na lawp mahmah ina amau zong tua pen ei hanthawn ngawp theih leh ei sawl theih ngawp hi lo ina a sung pana Pasian ina lawpna na pia mawk ei cianga tua hanga amau zong a tawl mahmah hang ina lungdam tak le nuam taka kipak taka kini leh liang hi amau zong. Ina thupha, Pasian thak ina thupha pia ding ina hih singlamteh phula sathau nilhnate hi ta leh singlamteh mual mun le muala om Pasian i a koihna beihte hi ta leh Pasian i ompihnate a tuntunna munah Pasian in thupha pia ding. Hih singlamteh phung a tungte minamte tungah zong, a tung khempeuhte tungah zong hih lai munah a koih Pasian i thuphate Pasian na ngahsak ngiat ding. Tua pen ei hih theih hi lo. Pasian ina hih lai munah a koih singlamteh phual khatah a koih thupha tuate pen tua lai a tung zote na, a phukha a pia zote na a ngah pahpah hi ci ina lawmte teng phawkna ina khat vei Carmel mual vil kikna tawh kisai maw. Hih ciang report i ci diam, lawmte phawkna i ci diam khat hi na. Hih pen tukum kipat na thau na sanet maw, kum 2022 a kipat cianga pen Carmel pai dina vil kik ding cih khen ka lungsim ah ong suak ina Pasian in tulaitak hun hoih ong pia ina hun lem pen ong pia a lamdang mahmah pen a tawl lo hat mahmah ei ve Pasian i ong ompihna khat pen lamdang ka sak mahmah maw. Ina zani hi ta leh nidang pen ka kah sial pen a nung lamah om den ei kei leh tawl den. Zani pen tawl vet lo ina Pasian ina ong ompihna nakpi taka kilang ina Pasian thathak ong pia bang hang hiam cih leh tua pen ei a dinga ei kocho a ding ei hamphat a ding a kipai hi lo ina Pasian tawh kimu dia pai ciang Pasian ina ong muak ong vaidawn cih pen a thak ina kilang ina tua ciang hih lai tenga thuphate tuni dong no zong na omna mun ciat ah Pasian a thak ina ong tungsang hong ngahsak ngiat ta hen la, tulaitakin haksatna, buaina tuamtuam, lungkiatna, sinkhamna a nei maban a bingte zong Topan a thakin ah tu mahmah in ah na lamdang sem a, mavan daupai gualzawhna teng musak ngiat ta hen. Ama adinga na sepkhiatnate Pasian in ah a thaka hong phawk kik dingin ah, tua tungtawnin ah na ngah ding, na tan ding thuphate, na lunggulh thuphate hong kicingsak ngiat hen la, tukum kum thaka dingin ah Pasian piak kammal pen bang hiam cih leh, ei deihna hi lo in ah Pasian deihna i nuntakna innkuan sung kicing ngiat ding hi. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen.